Nos a hasi un bishita na Kompleho Deportivo Simon Antonio, kaminda ku nos a hiba e presentashon pa loke ta trata e maneho di desperdisio i kiko ta e vishon i e plan konkreto ku nos ta ehekutando i den kolaborashon skucha e bario pa asina kinan kompartí informashon i dialogá ku e bario. E habitantenan a trese Puntonan ku ta valioso dilanti pa kon nan sentimiento ta. Nos tur por a nota ku ya kaba a dura nos 70 aña pa yega na unda e Parkietenbos, e dump ta na e momentonan aki i bo ta sinti ku e bario ta kansá, e bario ta desesperá i e bario ta kla pa asina kinanan implementá un solushon pa nan tur por gosa di esaki i Parkietenbos, manera e ta, e ta poseé un problema grandi pa e salud i di e habitantenan di ful e besindario. En ora nos ta papia di e besindario nos ta papia di Bukutiweg, Kasi Palomba, nos ta papia di e Parkietenbos mes en general i mas ku tur kos e Buena Vista tambe. Dus e hendenan ta ta kla pa un solushon i e ta pone un preshon riba nan salud pero tambe riba medio ambiente i den e forma ku nos ta ehekutando e plan nos a splika nan ku nos a trese e bon notisia ku Parkito Bos ta bai sera pa fin di e aña akinanan i ta bin un maneho konkreto kon ta bai atende i prosesá desperdisio i riba esaki nos a elaborá E puntonan valioso ku e abitantenan a trese dilanti ta ku nos por a tuma nota ku algun tempu atras a surgi un kandela na un kompania ku ta operá den e bisindario akinana i e abitantenan kier ta mihó prepará pa futuro si algu asina kinan mester sosodé i awor ke nos ta bai traha konhuntamente ku e otro departamento di gobièrnu pa asina kinan Eduká e habitantenan i prepará nan ku si akaso den futuro algu asina sosodé, nos lo sa kon pa atendé ku esakinan. Nos ta bai kombertí Parkietenbos den un bario ku ta dushi pa biba i un bario ku ta modelo ora nos ta papia di sostenibilidat.